Né ramé né nak dini dah. Men saja ada liak dini main sing kosan asli. Kaki paling malu. Dong undang liak lokal-lokal, pang gagah, jadi liak internasional undang sih. Sorry ya yang batu, sorry liak yang batu. Liak luar negeri undang, pang serem. Ya, liak Afghanistan. Hei. Liak Jember. Kan liak Doli. Gua metutup. Woi. Kaki mana rupi mau. Jak mai, jani, jani, mai. Udah ngeliat Afghanistan oleh mai. Maliak liang batu undang amah nase. Dia di Afghanistan? Mancan ya kadini ngurus paspor, aku bawa cuma. Apa lek-lek ke mai? Ayo, nang sembro. Ci bani, ci bani. Wadah, mau macam mana siapa yang duit? Sah ci eh. Oh, ini, Ratu Ida Dané sareng sami, saroning rajang meliak, Aji Ubuk atau Aji Ugik. Aji Ubuk, Aji Ugik. Mana sing ngerti né di lontaré monggo dadua jenis liak. Apa sih ada pengliakan Aji Ugik? Oh. Liak di galang-galangé nyakitin anak, ngenyeh-ngenyehin anak, tuh modél liak Aji Ugik. Benar. Amun liak Aji Uguk, di peteng-petengé, contohnya matikan lampunya dong, Mas. Masukkan minyak anginnya dong, tuh liak Aji Uguk, itu dadua di situ. Nyeh-nyeh. Di pangsing, nyen. Pangsing, nyen, wayan mulih, ngapa gender, ngapa suling. Oh, jeru. Ayo, né cang aja ke ngorta tidong-tidong, jani ngudiang yang menjaga. Liak anak pang liak, unang, ki kena ya melali, kena ya kéngkén, betul ramah. Aja. Majago mi, majago mi. Jaga. Tikah aja, Mak, naik di tengah, naik. Apa? Tikah aja, Mak. Oh, tikah. Au. Nah. Eh, jani kéné, ida raga majago. Benar. Kaki pulas. Cang udiang. Ci majago. Oh. Ini apa suba lantas, gantian. Gantian. Ci majago kaki pulas. Terus saya mau gantian nongos patuh, ada nanti terus lagi pulas. Gancang apa, Mak, yang mati kah? Mati kah? Nah, sini, oyok. Alih tikah deh lu, Den. Oné, ini hidup. Woi, hidup lampu, woi. Ngalih, Pul. Den. Lod-lod deh, cuma tikahé lod-lod nih. Kami si muging, kalau kena. Pada legu aja, no. Mau brengsek. Den malu. Bangké, cang dini demen nih, dia bang ati nih. Woi, taruh di atas aka. Enggak, Pul. Nih. Majago, majago. Nah, iya, jangan kaki tikah lagi. Lod-lod nih. Ada sing cang nepuk tikah dini. Alin, itu Alin. Nen, betul. Sing ada lagi. Lod-lod nih cuma tikah, eh. Sing ada, orang sing ada. Aing kasar, cipo. Jangan tua, kasar, san. Dija jalan ke tikah, sekadar tikah, nocang. Maksud ci engké nih. Nih sing tikah nih. Ada sing tikah, sing ada tikah, sing ada tikah bengkung. Matan ci makernorna, nih tikah nih. Buli aja tekan tikah nih. Dia ci ngenyang-ngenyang, dia ci ngenyang-ngenyang. Ngenyang-ngenyang engké. Kang gonong nasi not kaki maro. Aduh, sing apa tikah, mai? Oh, bugleg nasi, bugleg. Orang bengkung. Aduh, kating nasi nih. Ini kéngkén nih. Luung nasi cara bubul bojog. Cara bubul bojog nasi. Artinya nas angon siri, besok asal ada nasi mirip cara gini berarti dong cang. Nah, wes kilo lu. Nah, kanggo ada tiga jadi ini lagi pules. Mone aja tuh. Ah, saja. Mah ya. Apa? Ya. Wah. Ewa ngomong jak mikir bangké, kejang tagih, biyen tiga, biyen ye. Memang apa bang lu tadi? Aduh. Soalnya iya ki. Ngéngé ki pangsak ki nah kita sang. Ngalih. Ngalih. Nyong lén sing ada yéh lén jangan yang yéh lah sini. Ah. Luung dia tagane. Sing ada yéh orang. Ni cuman yéh. Orang ki. Pada sing ada yéh ni cuman yéh ni. Ada ci ngabang aki yéh. Sing ada pang gondong, sing ada. Uluk ci. Aduh, pang sandar ujan jani sing ada, sing mana yéh mai. Nyabang aki yéh. Nyén nawang. Udah bisa sop aki yéh ni dia. Yang sopnya. Oh ya. Aduh, apa? Iya. Ada nak nyambi nang sana ragone. Jadi, dung, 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 dung. Bendo, bos. Benci takut. Mungkin caranya. Pang sing nyak ati jak mejangeran ni. Apa? Mejangeran ni. Jangeran? Nah. Sama dadi apa? Ci dadi kecak, aki dadi janger. Eh, nah, nah. Ten ci. Kecak ke beten? Au. Apa beten janger? Ni jelema lengah, ni janger apa kecak beten? Wah, nasi masih nyeret nasi. Kayak nas matur jadi situ. Caro jit bojog bulbul nasi. Pete kan payu pesing. Peng. Peng, preng, preng, preng. Itu. Hei. Pong. Peng, preng, peng, peng. Itu. Hei. Hei, pong, pong. Pong, pong. Ci dadi kecak. Kaki entut kaki sakit aja. Sajan tua, tiong tua, makejang ngegeruut hidup lagi gini ya. Gapul sing to. Gapul nak bawa banding nas ni. Lilis nas ni. Bong! Bong! Hei! Adi seliwah ni, Bong. Ulang, ulang, once again, once again. Bong! Bong! Bong, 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 itu. Hei! Bong, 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 itu. Hoyong, anake hoyong, hoyong. Yan bo dadi kecak, dadi kecak, dah magenep misi ngemak kuping. Eh, pang gondong kaki dini uling tuni. Au, pang kati pagrayut gondong kaki, ba ping kuda ngomong gondong uling tuni, amun dadi kecak, dadi kecak, dué dah magenep pro gaé. Maksud ci engkén né? Aja, dia pada dadi kecak, kecak dué, udah misi ngemak kuping. Nyabur kaki bungut cinta san. Saja nih. Aja nih, iya kan ngajak ci kaki. Mau pada dadi kecak, kecak dué mak gaé né dah magenep pro. Eh, ci di ya kecane, di kaki di jangere. Jangi janger sing sengi, sing seng janger, sing seng janger, surya aurora roti. Jangi janger. Gelap, gelap, ini jangi janger. Janger. Ini gengken nih. Janger. Aduh, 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 bungut janger lingah. Bungut janger apa lingah? Dini, dini. Sing ada. Dini, dini. Encén. Ni, dini, dini, nak, nak, dini. Wih, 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 wih. Mulai, mulai. Lingah bungut janger. Cara garase. Hah? Cara garase mana? Aduh. Aduh. Nah. Padahal kaki nak macandong, nak liak maro tuh. Tuh, besangkala dia bersumani gitu, dia nak mak gagain lebih. Mak bunga tuh, Pul. Udah mak bunga. Ya, edeng nak sepok. Pak, warasan. Dudut, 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 padut. Pas agem nih, dudut, dudut. Cidot ngalang ya. Dot. Durin kaki moyong. Nah. Samping kaki ya. Oh. Rangsan. Ngapa mantra mesti rangsan? Sang seng song pong, sang seng song pong. Ai sekancang song celepit. Seksanu. Puasan dong. Wah. Woi. Woi, aku. Dong nyi ané ngilun-ngilun nang kuping waké. Kedék ya, Ci, kedék. Kedék tuh. Pak Ci nakoneng. Woi. Nyén nyi sejatiné? Apa orangnya? Sisian Walu Nadeng Dirah. Nyi sisian Walu Nadeng Dirah, eh. Wih, wih, bén mani hari Senin nak masuk getap bukuné. Ini males nyi. Sisian Walu Nadeng Dirah. Sekenang nakonin. Apa alih nyi mai? Apa alih nyi mai? Serem ngenang celuluk, ngenang celak, ngenang ci, ngenang celuluk. Apa ya omong cang sing ningeh? Nyi kal ngewuh ke jagat Kediri ya. Nyi ada kayakné gumi dini. Benar. Apa tujuan nyi nguwugang? Apa pelih waké nyi lagi nguwug gumin waké? Apa ya orangnya? Oh. Sawiréh Gusti dini sugra titiang Mpu Bahula ngwaliang ngastu uling ané madan Diah Ratna Mangali. Oh. Dong, rama kada nyi nguwug gumin waké ya. Oh, meranang nyi mai nguwugang gumin. Kéné sana. Bos nyi orén mai. Nyi jelema konden ngeneh papan nyi uling manyi sekedek tak tak rasa bon. Ilmu nyi né nunduk. Jani pang tawang nyi kan. Jak dikdik masih, tapi baru nak kali pengempakan yang canggih nama dia. Ada. Gedé nang apa-apaan ya nu. Nyuh daksina aja makan ngomprong sih. Aduh, taluh. Mulai nih peseng. Kena taluh baik sini. Macam ini nyak. Taluh berat tuh bersusut nang minggu. Nih. Ini peseng ini pani-pani lawan ah. Eh, liak, bot, ci, buntut. Brengsek. Pernah pesu diang, mana harus terima. Nangsak. Ya, kakak, masa, Bol? Kakak, ya, ini sing nyak mengenai kalau tiktik, cang, nasi. Iya. Iya. Baik, wis. Ai. Mantap nasib. Macam-macam ya. Bom lain, bom lain. Ya ubar rasa dian. Itu ubar. Ya ubar. Ya vaksin. Vaksin ngengah-ngengah. Iya, iya, iya. Engalan tak ubar. Bom lain, bom lain. Bejoh lain, bejoh. Jadi gini lagi. Pang masadu nasi jak bos nih. Pang poso udah namanya. Jano. Jadi yén kéné ngancan-ngancan gilis ngenah liak pang sing iraga kan kasepan, kasepan kan gilis. Ke Karang Kepatihan ya. Au. Jalan, jalan. Berangkat. Aneh kok. Didong-didong jemak.